Gantā. Taco. Dantā. Nakhā. Lomā. Kesā. ลุกสิ ไปทางไหน อยู่หั้นแหละ อยู่หั้นแหละ ไปพุทธ ไปพุทธตีเขา บวชมาแล้วก็ต้องอดทน โอ้ย ใครจะ คือเฮามันโดน มันทนได้อยู่ ลองดู Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumo. Āma bhante, pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi, adinnādānā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino. Bhante hohi upajjhāyo me. Bhante hohi upajjhāyo me bhante hohi opāyikaṃ ukāsa sampādissāmi. Paṭirūpaṃ ukāsa sampādissāmi. Pajātitthena sampādehi ukāsa sampādissāmi. Ajjatagge dānithero mayhaṃ balo ahampi therassa balo. Ajjatagge dānithero mayhaṃ balo ahampi therassa balo. Ajjatagge dānithero mayhaṃ balo ahampi therassa balo. อันนี้ยังใช้บ่ ใช่บ่ แผ่นที่สองแล้วนะ แผ่นที่สอง แผ่นที่สอง Saṅghasomūtitvā daṇḍi-ri-suvaṇṇakā พระอุปัชฌาย์ของท่านที่เรียกชื่อว่าพระมหาติสสะเถระ Āma bhante. Paṭhamaṃ upasaṅkahappetabbo, upasaṅkahappetvā pattacīvaraṃ ācikkhitavvaṃ. saṅghāti. Āma bhante. Ayaṃ uttarasaṅgho. Āma bhante. Ayaṃ antaravāsako. Āma bhante. Āma bhante. Dasa āmumhi okāse nibbāhi. ອອກໄປພຸ້ນ ໃຫ້ເຂົາຍ່າງໄປໂລດ ບໍ່ຖອຍຫຼັງ ຍ່າງໄປແລ້ວຈັ່ງໄວເຂົ້າມາ ເອົາກວ້າງ Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Na kho āyasmato Tissassa upasampadāpekkho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ nāthaṃ anusāseyyaṃ. ຕັ້ງໃຈ Suṇasi nāga, ayante saccakāro buddhakāro, yaṃ jātaṃ taṃ saṅghamajjhe bhuñjante santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Mā kho vitthāsi, mā kho maṃ gu ahosi. Evantaṃ bhuñjissanti, santi te evarūpā ābādhā. Tissassa upasampadāpekkho. Anusiṭṭho so mayā yadi saṅghassa pattakallaṃ. Anusiṭṭho so mayā yadi saṅghassa pattakallaṃ, na vo āgaccheyya. Āgacchāhīti vattabbo, āgacchāhi. ເອົາວາງອັນນັ້ນໃຫ້ລາວແດ່ລະ. ເອົາວາງ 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 ວາງອຸປະສັກ ເອົາວາງ ເອົາວາງ ສອງອັນ ໂອເຄ. Upasampadaṃ yācāmi unuṃ paccumaṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāmi unuṃ paccumaṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāmi unuṃ paccumaṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. ອນມາໃສ່ບັກກຸເທດ ໝູ່ເຈົ້າຢ່າຫໍ່ ອາຈານສູດສອງອັນ ຫົວໂລງຈັ່ງຊີ້ ເອົາມາໃສ່ ເອົາໄປເທດໂລດບໍ່ ເທດນັ້ນແຫຼະ ໂອເຄ ກ່ອນບໍ່ໄດ້ຮອດເດ້ Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ nāgo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho. Yadidaṃ gajapatakallaṃ, ahaṃ nāgaṃ antarāyike dhamme puccheyyaṃ. Suṇasi nāga, suṇasi nāga, ayaṃ te saccakāro buddhakāro. Yaṃ jātaṃ taṃ, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi. Santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ atthīti vattabbaṃ. Santi te, santi te evarūpā ābādhā? Buddhaṃ. Natthi bhante. Khaṇḍo. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Appamāro. Appamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bhojisosi. Āma bhante. Ānandosi. Āma bhante. Nasirasabbato. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇante, paripuṇṇasi, upasampadāpekkho. Yadidaṃ gajja, parisuddho, parisuddho antarāyike, antarāyike. Suṇātu me bhante, kho āyasmato Tissassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Na kho saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Tissena upajjhāyena. Yadidaṃ gajapatakallaṃ, saṅgho nāgaṃ upasampadāya āyasmatā Tissena upajjhāyena desayati. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Na kho saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Tissena upajjhāyena. Saṅgho nāgaṃ upasampādeti āyasmatā Tissena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati nāgassa upasampadā āyasmatā Tissena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etaṃ vataṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Na kho saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Tissena upajjhāyena. Saṅgho nāgaṃ upasampādeti āyasmatā Tissena upajjhāyena. Yassāyas āyasmato khamati nāgassa upasampadā āyasmatā Tissena upasāyena so tuṇhassa. Yassa nakkhamati so bhāseyya. Tatiyampi ekamattam vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ nāgo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Na kho saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Tissena upasāyena saṅgho nāgaṃ upasampadeti āyasmatā Tissena upasāyena. Yassāyasmato khamati nāgassa, yassāyasmato khamati, yassāyasmato khamati nāgassa upasampadā āyasmatā Tissena upasāyena so tuṇhassa. Yassa nakkhamati so bhāseyya. Upasampanno saṅghena nāgo āyasmatā Tissena upasāyena khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Upasampanno saṅghena nāgo āyasmatā Tissena upasāyena khamati saṅghassa.